simple et bonne, qui ne demandait rien à personne. Un soir dans le métro, il y avait presse un jeune homme aux âges, je le confesse, lui passait la main sur les cheveux. Comme elle était gentille, elle s'approcha un peu. Mais comme elle craignait pour sa robe, à cette attaque elle se dérobe, sentant quelque chose qui la chatouille. Derrière son dos, elle tripatouille et tombe sur une belle paire de gants que le jeune homme à la main tenait négligemment. En voyant les mois de la demoiselle, il s'approcha un petit peu d'elle. Mais comme en chaque homme, tout de suite s'éveille le démon qui l'habite. Le jeune homme lui sortit sa carte et lui dit: je m'appelle Jules et j'habite rue Descartes. Le métro continue son voyage. Se dit: jeune homme n'est pas sage, je sens quelque chose de pointu qui d'un air fermé convaincu cherche à pénétrer dans mon cœur. À qui l'aide ou d'aimer, quel frisson de bonheur. Ainsi à Paris, quand on s'aime, on peut se le dire sans problème. Les amoureux ne seront pas vides, tous les coins ils se faufilent, et je crois même qu'ils s'en fichent, car l'amour ouvre les yeux même aux gens très bonnes.